Sebelum menonton, jangan lupa like, share, comment, and subscribe. Can, cubo kau jingok, Can. Pecaknyo wong itu tu nak muka kafe baru. Apo dio kendaknyo? Ado ke samo Mak Loren kagek? Ya, Bos. Aku jingok di kafe dalam itu, eh. Halo, Bos. Aku lah sudah di lokasi kafe. Lah sudah aku buka. Budak mano kau ni? Ngapa, Kak? Budak mano? Budak KM. Nah, kau sudah ado izin belum kat sini? Belum. Nah, kau melok aku dulu. Apa, Bos? Ya. Tak ya, Bos. Di depan tu ado wong nak buka kafe. Duduk dulu kau tu, silakan. Bos, pecaknyo, Bos, di depan tu ado wong nak buka kafe baru, Bos. Tapi pecaknyo, Bos sudah tahu tu itu tu? Belum tahu. Ah, ini aku ni kenapo, Bos? Pecaknyo dio tu, pecaknyo nak buka dio, jadi pecaknyo. Nah, Bos belum tahu lagi, biar lebih cepet Bos belum tanyo be. Siapa yang kau suruh sekarang? Iyo, tadi sudah anak buah kito sudah aku suruh ke sano, si Chan tadi ke sano. Ah, itu Chan dio barusan datang, ah. Ah, Bos. Ini wongnyo, Bos. Duduk, duduk, duduk. Ya, sudah, kamu berdua ni tunggu depan, ya. Siap, Bos. Mak mano ceritonyo? Aku ini baru naruh barang-barang, Pak. Kalu kau nak buka kafe di sini, harus bayar 10 juta. Ai, mahal nian, Bos. Pacak kurang dikit dak? Yo, cak itulah. Galak beli dak galak sudah. Men dak galak sudah, barilah situ. Ya sudah kalu cak itu. Aku ke depan dulu. Sudah, mak itu ya. Halo, mano ceritonyo? Ah, benc. Halo. Halo, Bos. Mano ceritonyo? Aku tadi dipanggil Mak Loreng ke sano. Nah, dio minta mahar 10 juta. Cak mano pendapat kamu? Oh, ya sudah, kalu mak itu. Biar aku ngelapor bos dulu. Ya sudah kalu cak itu, Bos. Halo. Halo, Bos. Ya, Gas. Jadi, Dimas itu lah sudah ngadap Mak Loreng tadi tu. Jadi, Mak Loreng tu minta 10 juta. Gilo. Besak nian 10 juta. Terus? Ya, mak itulah. Ya sudah. Kau ajaklah tim, selesaikanlah Mak Loreng itu. Segera, dak usah berlama-lama. Ya sudah, biar aku ngabari Daus dulu. Iya, oke. Karena bukti sudah cukup kuat yang didapatkan oleh Dimas setelah menjebak Mat Loreng dengan pura-pura membuka kafe, maka dari itu Agus dan anak buah Bos Olip yang lainnya melancarkan serangan ke markas Mat Loreng keesokan hari. Ai, budak ini ngapo ngintik-ngintik, nak ngintai apo? Caknyo anak buah Bos Oli ini. Ini harus kulapor ke Mat Loreng ini. Caknyo katik Mat Loreng ni. Kamu bukan rombongan Mat Loreng? Ngapo? Aku nak ketemu bos kau, Mat Loreng. Ado dak? Kagek, tunggu dulu. Ado yang nak ketemu samo bos, tunggu. Bos, ado nak ketemu bos kito. Yo sudah, gek aku perlu dengan Aichan. Ado nak ketemu dengan bos. Siapo? Endang. Ya sudah, gek aku ngelapor dulu samo bos deh. Yo. Bos, aku nak ngelapor. Endang Gondrong penting caknyo nak nemui bos. Yo, sudah, suruh naik. Ya sudah, naiklah. Oh, masuk, Mat Gondrong. Sini. Sini, sini. Laju, laju, laju. Bos, ado Endang Gondrong nak ngantung. Oh iya. Ado apo, Dang? Ini, Bos, ado yang ngintai tadi tu. Anak buah Bos Oli caknyo tu. Bos, caknyo Bos Oli lah tau, Bos. Mungkin gawe yang budak yang nak nyewa kafe kemaren itu, Bos. Yo, biarlah anak buahnyo masuk, kito sambut. Endang Gondrong, tolong kau bantu. Siap, Bos. Kagek ku selesaike budak tu, Bos. Aku permisi, Bos. Aku nak nyengok budaknyo dulu. Ini dio orang rumahnyo. Oh, ini dong. Anak buahnyo. Item kudel cak itu. Nak mandi galo. Ah, kau datang laju, nak tinggi-tinggi lagi, Om. Ah, 100, 100, 200, 200. 3.000 lagi jadi. Siap, eh. Kito ajar kamu. Ayo. Ngapo kamu dak ngejar aku? Anang sikok ini ketinggalan. No, dak lemak kagek lecet dah kau. Gaya, cuba dulu sini. Nah, mano yang ngejar aku? Ai dah. Telepon Doni dulu ini. Tak bantuan. Cuba dulu. Gaya. Koyo. Aku istirahat dulu. Mano HP aku, eh? Halo, Don. Kau di mano? Ngapo banyak wong-wongnyo tu? Uji kau sepi tadi. Pokoknyo kau ke sinilah. Sekarang. Woi! Nah, mati kau, mati kau. Kau dapat, kau mati, kau, Ron. Nah, kau mati nian, kau, Ron. Nah, layangan. Aduh. Hei, sini. Oi, kenapa? Sudahlah, itu masih banyak. Kau. Ayo, sudah. Kita belari besok, eh. Yo. Kita lari. Oh, aduh. Halo, Panji. Cak mano, Panji, ceritanyo? Ya. Iya, iya, iya. Terus cak mano? Nah, jadi pas diperiksa Doni, katonyo aman. Nah, begitu kami ke tempat Mat Loreng itu, Bos, ternyato rame, sudah bejago di rumah itu, Bos. Dikawal seluruh anak buahnyo galo, Bos. Jadi Agus dak katek cerito? Agus ni ngomong nak kumpul-kumpul, tapi dio dak datang, Bos. Makonyo kami kurang pasukan, Bos. Kami cuma betigo. Jadi kamu dikepung oleh rombongan Mat Loreng? Lah, iyo. Doni dak biso diandalke, Doni disandra, Bos, oleh mereka. Sekarang kami ni belari, Bos, betigo ni. Aku, Dimas, samo Daus ni. Sudah macam ini, kamu balik sini galo-galo. Kagek kito buat perhitungan samo Mat Loreng. Oke, Bos. Siap, Bos. Siap. Sekarang. Siap, Bos. Ya.